Oh, emergency khe sui tong langkha. Emergency mang se ani samung. Dahai jal bali mi ba dormo moro thik khaimaya. Sui pairwgrana tada. Oh guys, sari kaham jotono sarta baji ma okoi tongho. Haja kwtal loge rok sikla rokno phunuk bai nai nirokno hai tong bai di. Haja kwtal loge bwswk kwbang. Mayo khuho. Tak sok phaima o ang. Tak 4ta se baje twi baje twi. Dama humale tuition rok phwrwng bai thung pai phaio ba. Phunuk nai joto sikla rokno. Biyang chawi thangnani ba? Ala hakas thangnai ha. Sudu ri to kaisa twi nana ri rok aswk poja poja tong manliya. Mai chalaigra. Ande bwlwi sikla rok. Dale. Bwrwi salmaya bwlwi. Bwrwi sikla rok ole. Bol sikla liyo. Ole baswi mami bok tongo. Yang sai tongbaio, yang sai tongbaio. Chagra. Balai chala ko. Sikla bakla, himna thasre. Hai dada. Jokota. Photo bujagani. Phai tongo. Wngwi ma tongo haja kwtal. Nono 100 rok khol nai. Hai, holai gra dodi. Nini bumung tamo sai kheno. Sina Jamatia. Nini para ni, para khe boro ba? Gorjung para ni. Ba. Le, chwla kaham nayok, hero rok naibai gra di. Bo ani mama bwsa ni bwsa. Bokong bo kisa kotor de wng tong. Kotor ya. Kisa bukhuk bo kwprani de. Tongo ka he normal omo sai tongo. Bokong sajak hai mano. Dana. Kulo botol jasi do. Ani asli ni pehe. Yari mi kha. Rina dingka. Buyang thang kuna, hai, hai, kisa, hai, hai, kisa, kisa, hai, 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 buat kisa. Hai, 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 hai. Nini oro dai hado, nang nokok kamani. Bono. Hoi, nini oro bego khali de, omo dai ro lagi de bai nemo. Kwrwi, charger kwrwi. Oh, omo dada song, wakhung dada song. Nono oro okoi kwmani dokan khulogo hinwi sasa hwnwi box pai o. 1 hour later. Hamjwk kwtal bike o kwrwi wngmani current kwrwi sika tini miya phano simi se current kwrwi, current disturb ma killa side hinkhe hai de wngkha bata na current disturb ma khlaiwi Thelakung para current hinkhe chini Maharani para no kaisa paiya waisa bai watwi rogo sa current gwnang hinwi chongdi phairang kok khe kaisa se mwthakjaknai chini yang khe nokbar rok phaikhe kaisa se. Maisani phalaijak chamri kwtal songni nogo. Generator bai se chole roi ma tong lai sio borok. O le chamri kwtal ni nok. Naikhlai thangna kwsat sakani. Oko pa mokol power gwnang roi mano holai. Chamri kwtal naikhlai tong phuru sat sakani ang bo nuhol ya ka mokol dujon komba. Oko kumui. Oko, oko is nuhol ya ble oko. Nuhol ya san. Hoi, tano no sai mani lite mani nole sere sere khe. Mwkhang mijil jasing paisi oil. Take horni mai chalai tongo. Chicken tei labra, omo bo labra no, omo khe beram bwtwi jat labra, mui thok bai kha bla. Yang sikla rok mai chai tongbai. Omo joto tak mai chanai thung sini ani phainai mang si. Hey, hasa kwtal. Bana se dorok kholang bo. Sini ani phainai mang se omo rok joto no hasa kwtal dol bang hana belai. Mai chagra. Khe maisa bai rest nalai tonglai kha. Tamo ho? Nukjakya. Nuk al phunuk tongnai kho. Kwchai tong haya. Nini bai to khai ma tong. Tei ba ro. Yang side o, yang side o ang. Tar ho di si. Ang side o kwchai tong. Nunglai grana. Makhlu. Nunglai kama jaga. Makhlu. Omo se borok tola se berai rwma o, akhe tei salo thangma o saka. Tola ma beranai hi sai tongo no. Nungrai se ha. Brush o kaya khe sa nungwi tongmo. Aswk. Ajuk siyang gani. Nirok bai bangkha sijak nirok khamorok tong si tongo. Tei hinba de sai khna. Baisa bwrwi call khai kok rok sala ha. Boni pore nirok thanglai de laini. Nirok khe mung nai sina. Rohing thang pore tala ha. Ta khe baptisma nama thangnai tonglai kha chwng. Oh, dula, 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 dula. Tama, eh? Mushrung de? Tam bai warjak khe le thampai bai de, hwnjaknai hamkha. Bwkhanai bukhunai khajakya, khokse khakse khojai hai bukhuk borok borok phai de. Omo de girja no. Oro khe chamri kwtal ni nok. Decoration. Hathai kuchuk ma sima lama bai. Hathai ekdom kuchuk. Oh my God. Yang khe kanya kwtal ni property phu pa he omo masa nai anaroso. Anaroso masa nai hajwk kwtal. Anaroso bagan. O ma, duniya ni twi sulung sing sile. Tibe nung gorok khano dului tlang thang pal hakam ba. Badal hai ke gorok thang pal. Kodi bo sabon roi tong. Ori phai phai hai tong phala. Asa kutu, asa kutu kha ya na. Amo hai wa ekta no khar thang ma koro. Hatai kuchuk mala molai tonglai. Oh. Aswk kuchuk se hathai bono se mala lama. Phone wngkha aswk kuchuk khe se nukjak thai. Dola dolong khe. Dola. Dola dolong sara. Khosomale loijamani ba help khai ba help khaile ha. Help khaile ha se hwnjakna. Sidi. Oro pukhri sima ang. Sumsokni majra sogo twi, kruso kwthwimani bagwi. Saphungo sariroksa, tala thukri no lamlaio. Aswk twisa, twima twisa. Phaikhe ang Kaitorno hambai rwma bai khe o tini baptism program khainani bwkhak thangwi tongo. Kaitor chwngno jora kaham rwkha, sal naithok rwkha, bini swnamjak salno. Ani bagwi paiphlai hambai Kaitorno ma yapharo. Teibo hambai tini khakhulogwi hambai rwna muchungmani khe tini kailai panda naithok. Borokni thangchungo belai important obo kaijakmani sal. Ani bagwi omo hai khe tini chwng haino hai mamphikha chini takhuk Sem dang hamu? Sem Koloi. Tamsing hamu? Sampari. Sampari. Sampari Debbarma. Sampari Debbarma borokni tini kailai, kwthar kailai panda. Ani bagwi a jora Kaitor chwngno naithok kwrwngmani bagwi. Thwimani yagulo bokhorok siljago, dorang ma kano, tam tam nerem se kotor ma chao. Tamni bagwi o babuni amani attano papni prachitto khainai jeno sorgo rajyo Ishwar bai baksa, Kaitor bai baksa tongwinani bagwi. Kintu oroni mote hwnkha khe je borok, je bekti bwkha bai, bukhuk bai jodi a Jisu Khristono poito khlaio, bo ani sumsokni bagwi, jogotni sumsokni bagwi kruso thwikha hwnwi poito khlaio, a borokno mwthangjago, a borokno salvation mano hwnwi sao. Haini bagwi o kok belai kubui. O kok belai no kubui. Khe tei kaisa chwng omo haino ma uansugo, Mathai swimani 28 ni 19 20 o chwng aro sarai sarai khe nugo. Thangdi swngchar gwnangwi ani kothoma kaham, means Jisu Khristo borokni papni bagwi thwimani a kokno piridi hwnwi sao. Je borok biswas khainai, a borokno Kaitor kwthangni mung bai khe twi lob rwdi, baptism rwdi hwnwi sao. Twi bisingo sitokdi, twi bisingo sitogwi pasa rwdi. Hanini oro kotor great commandment o chwng o jaga chwng nugo. Haini bagwi chwng Christian rok twi lob rwlaio. Karon Bible se dagio, Kaitor se dagio abo hai khe, haini bagwi se chwng ma lob rwo. Tabuk ang luku bwskango thaisa thainwi swngna muchungmani khe chini bukhuk Samparino. Sampari bwla na? Chini bukhuk Samparino. Hoito nwng tini takhuk khoroksa bai kaijakna bagwi phano, wngya khe Christian raida twi kaijakna bagwi phano nwng baptism twi lobna hwnwi uansugwi tongwi mano. Phiya kubui kok wngkha khe obo twi lobmani mwthangjaknani kaisa sakki se, mwthangjakmani tongo. Aboni kaisa nwng porichoi. Tei kaisa symbol hwnkha khe Jisu Khristo jephuru kruso khachijagwi thwikha, saltam hortam bo hakoro tongkha. Erpore bo thangwi kwthang khe bachakha, glorify body. chwngsa body bai khe bo thangwi 40 din borok bai nukjagwi thangkha. Hakorni phobjagwi thangmani yagulo 40 din nukha, nukjakkha borok bai. Ekdom proof. Sudu Bible simi proof ya, itihas proof ma rwo. History abono proof rwo, abo kubui kok hinwi sara jogotno abono bisas ma khaio. Tabuk nwng twiyo hapmani hwnkhe Jisu thwima hai, agi mwtai khulumwi tongmani, agi nwng kubui mwthangjakmani lamano siyawi kwmai tongmani, abono nwng bebekno twi bisingo nwng yakarwi rwnai. Jisu Khristo thangwi bachama hai, nwng tini a bukhuk sampari kwtal Khristo bo poito o mwthangjakmani yapiro nwng kwtal wngya achai. Abo se. Ani bagwi ang sana muchungma khe nwng soi soi bukhuk baino, nwng ang thwiyasakno, a Jisuno poito khai thangsinai hinwi nwng bwkha bai bukhuk bai poito sana bo. Bisas khe bwlai na. Abono. Ani bagwi obono wngsinai, nwng obono buisingkhe bo sadi, au, ang tini kaijaknai bo haiphano hai wngkha, haiphano ani bwkhao a Jisuno ang poito sao. Aphai khe nini thani kwrak kheno tongnai. Ani bagwi nwng kebo nono by force, yakhe jur khe nono twiwi ma hamna hinwi dagina rwk ta rwkha. Bwkha bai nung nangya na. Kuno by force kwrwi. Mane bai jor jabardasti kwrwi ta. Belai no hambai. Kok bai thang samani bagwi. Joto khwnajak. Bagwi nono chwng twiwi tabuk thwiknai. Nwng tini simi agi a je tongmung kwcham. Borok tei kwrwi kha. Nwng kwtal jibon, kwtal jibon japon nwng khaisa. Kaitor nini kok rwmao hambai khaio. Mama. Kusukma. Ang tabuk borokno hai hai kisa naharwi bacharwdi. Kisa hachal rwdi. Hachal rwdi. Borok thaichungo kok rwlaikha, somai bo tanglaikha, thwiyasakni bagwi borok hik sai wngwi thanglaisinai. Ekdom naithok khe kok rwmani abo tabuk chwngno mukthango phunuknai sithung. Hamjwk, chini ayajwk aya norok abo norok rwlainani bagwi ya, norok yapharwi rwlaidi. Kaisa gotona goti kha do. Phung mala borok no ayajwk aya no yapharwi rwlaina se borok bono kaisa kangnai. Abo kaisa gotona wngwi thangkha. Abo Agartala gana o. Khoroksa kaijaknai hwnkhe headmaster ni kaijaknai. O bongno chubanai hai ayajwk aya rok se bongno yapharwi rwlaina borok se salaina. Lo khnamani abo bai kak bai kam kaijak kha. Belai uanamung sijak borok no tini. Kok kwrwi. Tabuk se jono thumsarang kaisa yago twi rijak chwng nukha. Ang painai chini chamri kwtalno nwng kok bo rwkha, somai bo tangkha. Nwng mwchangjagwi kok bo. Kisa nai, usuri thang bisidi. Bwswk jor, bwswk jor tei nini hamjakni bo naina nangan hai diba. Nwng simi hamjakgwi phunuk tong. Ang nai nai thaichung chini chamri kwtalno. Bo au, tini au belai kok. Belai no momo mwchangjago hai bo kaijakna bo ready wngkha thaichungo. Bini rina tikhlai rwphuru thas khe sajagwi. Belai no mwchang romai kheno tonglaijak thung, abono chini tiyai wngnai. Ani bagwi ang painai tini hamjwk kwtalno. Nwngno kok rwjak, somai bo tangjak. Nwng hamjagwi, chajagwi no tini o video hopai mano. Aboni action, aboni mari, nwng bo koyekta kodom thangwi nai bono naithok khe khum tang kanwi rwnang sidi. Jabo khe line phai. Belai no hambai. Ayajwk ni kisa romwi tongkhe belai khe chakma kha. Kok kwrwi belai no. Borok chwngno phunukha, haino hai agini, agini position o pa, kisa, agini position. Borok khum mala swlaimani bisingo ang kaisa elembak muitu manphikha. Abo wngkha khe rwchapmung, rwchapmung bijapni chapter wngkha khe 8, verse wngkha 6, 7. Kisa sanani bagwi. Tabuk kaina haino hai chini chamri kwtalno. Tini kailai pandani dino kaisa mukumu narwkjaknai jak. Abo hai marimung. Ang nukha thaisingo rang kwchangni incident. Abo nini logi no nwng naithok khe bo Yesu ba juk nalaikha saimanya. Abo do life, life phano nalai mamla nerni juk ba. Bo Yesu jani nwng juk nakha, a Yesu no naithok khe kandiri nang sidi. Tamni kata nang bai naithok khe kandiri nang. Ya, bakar lain tadi. Ani hai ang koinai hamjwk kwtal no, bo bahai no tini ni kaisa mariwi narwknai omo hai din salo. Bo bono thonani bupha, omo ang nono kaibani dini yapharmani na. Nini wngna wng situng, obo hai marimung, nwng bahai no naithok khe, nini o logi songno naithok khe kandwi rwna situng. Ya, bakar lain tadi. Satung saka o hai se haphang tong. Mane moto bai patlo. Moto bai patlo. Kaisa hwnkhe ang tabuk. Naithok. Chwng tini chini chamri kwtalni bupha bini soyong banono a jal bera, bera jal thoi kana. Tabuk bo bongni o bwsa rokni saka o naithok khe bera jal thoma se kheno kanrwi rwna nang lai thung. Romlai di pa khe romlai, romlai di. Naithok khe kanrwi rwnai se. Cameraman. Jam khorlen hari. Aro bajak lai, bujak lai kaisa. Ai gana thangbai teisa. Sini thangya de, bai no kama. Siring siring ha ko current kwrwi ba na. Nigor samung suroma khamu ko. Oh, aje an bukhuk hai sudiat pa. Piyali rolai tongkha tabuk khe. O santi sangkol kham kosi kisa rang roi mana gana hai khe tisa. Tabuk khe twma rwchapmung gothok naithokmani bara mani na. Bono rw nang tongma khe tabuk. Kaitorni hambai swnamjak. Hello guys, tini kaham joto ani vlog o naibai di sai tongbai. Hao, bwrwi kaham kaham naibai di. Kongrai ko ha. Nang ko twi pai nang ka. Kongrai mayo ko ha kisa. Apa tak mai ma ko kisa rest rok nalai tong kisa tong mai ma sana. Oh, nokbar. Ang kaslwi yaktwk rok hai rok sungjak phasik mai tongo ba, bwrwi thik se ha o dress no sumani hai pa. Kisa tamo hai tongo gana. Nai dong nirok song tini tana bai mai, mai bai mai masa ka phone pheo nai. Panda mai chamang chamang hai pas tol ya karama se song. Hingke tei tamai sanai, me amro ang video khai mal ya kaham khe, tani mane onek bisi. Ang rwchapmung khwnadi, rwchapmung khwnadi, mwsamung rok. Bwsai tong ble. Nini sino no kajak. Bo ba nanai phu bono. Chak si to hanai de. Haja sokila. Haja to. Haja kwtal bai chamri kwtal romantic khe kok salai tonglaikha. Phataro kisa hala o se kumui songni no hwnkhe. Nogo khode. Hello guys, chamri kwtalni nok kisa guri naigra na. Kumui kwtalni nok kisa guri naigra. Sate te khe hate te. Yang le osat saka se thangbai nina. Omo khe hamjwk kwtal bai chamri kwtalni room. Le hamjwk kwtal. Le hamjwk kwtalni loge rok, sikla rok. O, boni je manwi twi phimani khe thung, hor jamo se. Swkang roi rwjak ha. Hamkha, hamkha. Nale, nijeni nije tongma rok daisani hai chai tongma ha komo hai ba. Nok anti rok tei roi yogo ba. Naithok bai kha bla manwi. Bapre, oro flag packet rok. Ri rok dajak ya nai. Omo nai male kheng nai ma ri rok dajak buini sikok khai se wngpai ni se rok. Ang aina nai naigra na. Nai ya kok kaham khe sasi tini ni. Kok khe sama nai dang ya. Ping rok kosom rok bai tong tong hai khe. Kongrai hai se wng tong kha. Hindi ko ri nai tikhlai. Kwmwi songni nok tangjak design naithokjak ha. O jaga khe bwsa tete khe khorok khorok khe. Yang khe bathroom tei omo khe kaisa hai changing room hai wngkha ta bwsa tete khe. Hwnkhe yang uklogo khe joni bedroom. Oro ha hamle changing room rok gwnang khlai bwsa tete khe. Omo khe hamjwk kwtal dress change khai phai phikha. Hoi. Hello, check. Hello, check. Hello, check. Hello, check. Hello, check. Naithok hana hamjwk kwtal bwrwi naithok wng tong ha. Mwchangjak khe chamri kwtal bai mwchanglaijak. Mami bangla mani mui por bangla mani botok bas kothok chakhwi chakhwi chatang mokhe chatang labra. Oha sok paiya kho. Boiler bai oha sok paiya kho. Joto mami thogo sa tongbai khna siring kha. Ba dal se tong. Kisa rw. Thung chai nai sini kisa hamba. Thung, thung kothok. Michael Kalu. Yak sujanai. Waisa bai yang kuluk kuluk tei mungsa haba nai yung hatui sulung ma kere kere siro jani kaham. Asa hatai kuchuk kai thanglai borok mami sunglai o hatai o se. Ba kosto ka bela. Mami bo thok bai kha aswk dorok khe na. Ta khe tei kaisa bai. Ai, Tripura Idol thangjak le bo, tabok bo. Christian rok ba hai rwchaya kok ma tong bai ble, tiki hana ble sito. Practice ni tong borok. Belai no hambai, chini bukhuk charina. Belai belai hambai, chini takhuk Prabodh. Bo kata khe gan tabik gan tabik. Phari. Chwng haino hai. Chini nal kannai, mai chai tongkho, mai chapaiya kho. Naisingwi tongdi, chwng twrwk twrwk khaiwi chini panda kuchugo thanglainai. Hello, sari kaham jotono, tabuk ang panda song khaijak. Bibijwkni panda, yang hamjwk kwtal bai samai kwtal. Ang request khaio. Bukus kere tong. Yang mai chanani pandal khela kong para o. Mami sung aswk khe mai mai rok thok bai kha pa ta. Ang khe tabuk khela kong para o ta. Chamrai kwtal nok kwmai ni nok hwnkhe khela kong para. Guri tongyawi. Thokmani mai mi aswk khe kothok. Kothok kothok se waisa. O mai na. Age sidang. Waiting room o. Ang tak nirok no rwchapmung rok khna la mani khwnai tongmai di kaham khe. Ang de. Team ni abo phano. Tabok se baji. Rwchapmung hapani borok phano. Abo ang modern song khe kaba orchestra ni hai khe sa rwchapkha. Khe de. Hey! Tata. Asde. Mase kho. Oro. Maisa hwnna ble no. Phaisri. Phaising khe. Ai nana. Niro maisa laiya kho. Sakha ba. Khe phaiwi dokan aswk ma tongbai kha. Sarsa dokan oi thangsinai. Ama khe tonok thangpai khana mami songani hinkha. Dokan haphaijak ta tabok sarsa dokano asugwi thangsinai. 1 ghonta lama se ba daiti sokpai pai bele. Omo blouse tongya de. Omo ang design khaimani si, omo khe toba age omo ta, omo khe readymade pai phuru no mamani order khaina mani si ang. Hinkhe omo buduk tongsa si do, omo je buduk nukjak tongmani aswk si pai phuru. Hinkhe tei motorok net rok thepawi namani. Oro ungkuluk rogo motorok net rok thepai namani. Omo net rok hinkhe muthung ang kisa modify khaina dwla hanta. So bahai wngjak bai kha sadi. Ang kwrwngmani san mungsa dress rok bwsang bwsang yang tong. Bye. Jotono hor kaham.